Ma arvan, et võib-olla mu elu parim aeg siin Tallinna maratonil. Üks haaval seal tulid. Selges vastu. Ma mõtlesin, kui ma tänan ennast katki, kui su kukun siin jäi see raja peal, aga jääd ei olnudki. Kiitus korraldajatele. Raivar Vaher, 23. Tallinna suusamaraton saab kohe-kohe stardi. Plusskraadid on nädalaega Eestis valitsenud, aga siiski suusatajad saad lume peal startida. Kuidas teil see õnnestus? No, Kõrvemaal on alati vähe teistsugune kliima olnud. Et kui võrrelda siit Tallinnat, siis Tallinn on juba ka lumest peaaegu puhas. Teisipäeval sadas maha selline korralik jäävihm, mis siis kogu rajale selle sellise kaitsva kihi peale tõmbas, et me enne eilset tehnikaga rajal ei käinud ja tänu sellele ka see lumi säilis, et ma usun, et teatud kohtades on veel kuu aja pärast siin rajal lund, et metsa vahel see lumi nii kiiresti sula kui põldudele. Kalev Vermits, Tallinna suusamaraton 23. On läbi. Maratoni dikteerisid täna siis laskesuusatajad ja koondised. Kuidas siis rajal läks? Rajal läks päris vaheldusrikkalt. Esimene ring oli päris jäised olud. Ja koondise kaaslane Raido Ränkel võttis kui esimesed 15 kilometrit nii innukalt ette, et oli päris ebameeldiv ja valus meil kõigil, ma arvan, seal. Ja Erma küll on meil finissis. Kuulame, kuidas siis rajal läks? Kuule, rajal läks täitsa kenasti. Selline ei olnud üldse minu sõbralik rada, kui sa vaatad mu kehakaalu profiilisid külje pealt. Et siis see oli kõige raskem rada minu jaoks. Ma üritasin kõik need trummid mängu panna, kui oli natuke siledad teed ja sambad ristis sõbra jääl mägedest üles püsida. Aga muidu oli täitsa mõnus, et polnud hullu midagi ja see lumi oli ka täitsa, et ei olnud liiga pudruega. Maraton selja taga. Mis tundega finissis? Hea tundega. See oli esimene vabatehnika pikk maraton. Ma pole vabatehnikat sõitnud. Ainult klassika kogu aeg. Mis siis oli, mis täna selle otsuse tõi ja vabatehnika maratoni starti tõi? Spordiklubi vajas abi. Meil oli kolm liiget vaja täna. Mina otsustasin, et teen midagi teistsugust siis. Pandi tanki ühesõna. Pandi tanki natuke. Sai oma võimed küll heinatud esimesel ringil ja teine ringi ei jaksanud. Nii ta läks. Ja. Teine ring oli hoopis teine libisemine. See oli minu elu esimene suusamaraton. Ja nädala alguses mõtlesin küll, et ei tea, kas lund jagub nii palju. Et see laupäev üldse finisisse jõuaks. Aga jah, ma olen väga õnnelik, et see toimus siin. Rajaolud olid väga head ja emotsioonid ka lähes. Aga täna, rada läks pehmemaks järgmine ring. Oli raskem ka? Jaa, natuke kehvemini libises tõepoolest, aga sellest mul oli enda määritud suus. Ma olen väga uhke selle üle.
Kas see enda määritud suusk on tegelikult võibolla juba saab standardiks, et see käib ju spordi juurde? Jaa, täitsa vahva, et võtsin sellise plus-miinus null määrde. Ma küll ei tea, mis see plus null ja miinus null nagu tähendavad, aga töötas päris hästi alguses oli päris lõpus kohe. Ja. Aeg siin 2.15 nibin nabin peale. Oled rahul? Jah, ma viimati käisin Tallinna maratoni 2011. Ma isegi ei mäleta, mis mu aeg oli, aga kindlasti on praegu parem, nii et pigem olen rahul. Millest siis suga 10-aastane paus on vahepeal tekinud? Hea küsimus. Ma ei teagi, võib-olla vahepeal mõni aasta, kui olen tahtnud suusatada, siis pole veel lund olnud, ja, aga see talv on olnud ideaalne, et põhimõtteliselt siiamaani kõik Eesti lõpeti maratonid läbinud.